Komandante UPF husu atu aumenta pesoál seguransa iha fronteira sira, hodi prevene sasán kontra ne'ebé kontinua tama iha rai-laran. Ligadu ho sasán kontrabandu ne'ebé kontinua tama iha rai-laran, Komandante Unidade Polísia Fronteira husu ba ministru relevante atu aumenta pesoál autoridade seguransa iha fronteira sira, hodi nune'e prevene sasán kontrabandu tama iha territóriu nasionál. Iha ita-nia ema hirak ne'ebé maka tenta para atu bele tama liuhusi dalan ka fatin-fatin sira ne'ebé maka folga hela. Entaun sira hatama sasán hanesan mina, sigarru, animais, lubuk ida. Maibé ita tenta para atu minimiza, ita mós husu para atu bele aumenta ita-nia pesoál, para atu bele garante. Tanba iha distánsia balu, iha pilár balu, entre pilár ho pilár, distánsia dala ruma to'o 10 kilo i mais. Entaun dala ruma ita garante, maibé dala ruma mós sira bele liu. Maibé ha'u fiar katak komunidade ita-nian tenke kumpre ita-nia regras, hatene ita soberania ida ne'ebé maka tenke ita kumpre hela ita-nia lei sira ne'ebé maka iha para labele kontra. Ita hakarak atu hola buat ruma, maneira barak governu halo, liuhusi merkadu iha fronteira, mós sasán sira ne'ebé maka importa mai iha ne'e, ho folin ne'ebé maka baratu, ita bele aproveita para labele mete erru, halo ilísitu iha fatin sira. Daudaun ne'e, maski ho rekursu no fasilidade ne'ebé limitadu, UPF kontinua esforsu hodi fó seguransa iha fronteira sira. Ita rejistu sasán lubuk ida, por ezemplu, hanesan iha Bobonaro ne'e mina barak, mina, sigarru. Iha Covalima ne'e sigarru. Sigarru ho motór, manu. Iha Oekusi mós hanesan. Oekusi mós sigarru, animais, sira através, mais la'ós loroloron. Sira mós haree depende ita folga uitoan, sira aproveita oportunidade ida-ne'e. Maibé ita tenta nafatin para atu bele garante pesoál sira, bens ne'ebé maka tama, sai, hodi fó apoiu ba ita-nia instituisaun sira ne'ebé maka diretamente, hanesan imigrasaun, karantina, aduaneiru, ida-ne'e maka ita-nia servisu. Ita tenke esforsu ho ita-nia kapasidade, ho ita-nia fasilidade ne'ebé maka limitadu, ita esforsu. Antes ne'e mós Komandante Jerál PNTL informa, tempu badak sei aumenta pesoál seguransa ba iha postu sira ne'ebé menus pesoál seguransa. No daudaun ne'e totál membru UPF hamutuk 323, husi númeru ne'e balun tama ona idade reforma no balun moras. Juliana Maria, José Mendes, GMN.